Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo ngarod a makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga anak. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilinged na kumalangan itinagan nga anak. Ket kidawak adiyon ibasa ti address ko. May saak a si parada. Katag may saak amang padpadakkel kadag iti anak ko. No apay akastoy ti estado ti biyag ko, ket iso daytoy inak ibinglay a kapadasak iti biyag. Bueno papagayam intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ni pagayam nga ana, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ana, agyaman at napinatgamtikid daw kung haksarita ta. Anya ka diti pagsaritaan ta, Jordan. Kaya't ko ayab kas ti marikriknakan ka, Ana. Ha? Saan mo ko mga ibaga presko ak? Kan saan na kumakagura? Ngam idi pa'y lang agkorsonada kan ka. Kaya't ko ti agdaton kan ka, Ana. Jordan, saan ka di ana sa isaya at nagpagayam talaangan? Ha? Pagayam ka di lang ti pangibilbilangam kanyak. Awan ka di ti mariknam apanagayat kanyak. Kuang amin, kasla narigat ko apat ganday tangay bagbagang. Ha? Adda ka din kayan ayat mo? Awan pa'y matkit de. Ti prioridad ko iti biyag. Kat ti panagadal ko. Di kagdanag. Saan kamot asingan iti panagadal mo? Ilugar kong tumeten no may kasarungkaran. Ala, bayam ta panunutag anaimbag day tabanag. Sige, Ana. Makaurayak. Ay, Jordan, lagi na natapay bihit. Napanlog akon. Uy nga rod, friend. Uray siya, napanug akon. Itay tapay lang nga, gapgapas. Ay, nagmerienda tapay. Ada merienda nga wit ka. Ay na. Sige man nga rod. Dito itan sirok ti kayo nga ginana. Imbag dito itan nalinong. Ito Jordan. Mangalakalat ta. Agyaman ak, Fred. Awan na pulos balon ko. Danom laing. Amo mahit. Agin ino ta. Imbag lakit din ta na panunot mo tinagbalon. Uy na. Tamok asaan nga agpamerienda ni Tata Kaloy. Amo mo tin ako report na dyan tao. Ay, daman-damaga. Anya day ta? Agar-aram kan samad ka ni Ana. Ha? Nangag ko nga minis istoryahan da Elena kan nanate si Edi na minsan. Tanapanak na kitong itdi ta surong. Chismusa talaga dagi jabab bakit? Nag-asam tapati day ta is istoryain dan. Kaslabi mo mamuda gid. Ket no istoryahan da amin a maobserbaran da ken amin adumanon kadakwa ng istorya. Agpaysuman kan saan. Kunada nga rod akaslada magmag na radyo. May papanggamit ti damdamagam. Bain, agar-aramak ni Ana. Ni Ana Ajak Kalipatan. Ti ayat ko,
Ingka sumpatan. Saan na kumangaw payan? Tano mabastedakan ka. Anyan to ngayon. Talagang in love ka kanyana ah. Agasam tagdaniw ka pa yan. Wan pare, talagang ay-ayatek ni Ana. Kain makita mo pare. Ngamin, tunggal ibalikas mo tinagan ni Ana. Kas kala maitay tayo kijilangit. Ay, pudno day ta pare. Ni Ana tiraksak ko. Sa bagay, napintas kan nasingpat ni Ana. Nawan eskwela na. Ket adda iji balay da tumultulong ka ni nanang na. Day tangarot ti rason, no apay na inlabak iti husto kini Ana. Ana, kumusta mi ti dardarirag kung ayat kan ka? Dayawag ti kinapasnek mong agaram kanya. Nabayag kamutin nga agar-aram, Jordan. Day tate pakakitaman na sinaw, kan napudno ti tarigagay ko kan ka, Ana. Ket gapo iti dayta. Aklunak ti ayat mo. Ha? Pudno ka di? Ay na, agama na ka na. Saan kanto apulos nga agbabawi kanyak? Nasursuro ka nga ayatan, Jordan. Gapo iti kinasingpat, kinaanos, kan kinagagat mo. Ay ayatin ka unay. Ket ikarik, si kalang ti babae ti biyag ko. Ket sapay la kuma, tadinak tulukwan. Ken saan kanto nga agbalbaliw. Namnamaam day ta, Ana. Oh, apay akas ta ti jar mo. Sumarda nga kun nga agadal, Jordan. Ha? Taapay. Saanan akabailan ni nanang timang paadal kanyak iti kolehiyo. Isong agsarda nga pailaang. Diyak amuan no maituloy kun tupay. Ay, sayang mat no saan mo na maituloy ti kursom. Wen nga ron, dwalaangan a semestre. Agturpusa kun. Ket, anya nga iti planong nga ramidan. Agbiro kak pailaang a iti pagtrabahuak. Kasta ka di. No kayat mo, mapantasarong karan ni kasinsin ko ijay ili. Agtrab-trabaho iti department store, kas sales lady. Barang adda maitulong na kan ka. Sige man nga rod, Jordan. Padasag ti ag-apply no adda bakante. Sige, dagasan kan to nga rod inton bigat ha. Masapa ta, tapno makasarita ta ti kasinsin ko. Jordan, Barok, agiamanak ta nakastrek ni Ana iti trabaho. Awan na nyaman na, nana. Pakaragsakak ti mang tulong kini Ana. No saan agapuken ka, saan ko maanaala ti anak ko. Imbag ka pa'y, Barok, tadandani kan agturpos. Masapol nga igad ko ti panag-adal ko. Sakla ang tinamnaman dagiti dadakkel kan kakabsat ko ang makatulong to kadakwada. Barang makaurnong tumutlaang ni Ana, kat ituloy nanto ti panagiskwela na. Wen nga rod, nana. Sayang mait, no saan na amalpas ti panag-adal na. Oh, Jordan, kumusta nga iti panag-apply mo? Ay, makapabannog nga rod. Itayak pa lang nga pumanag na. Sapay nakapupudot. Talaga akasta? Anos laang ti kasapulan. Naisubmitar kon ti application ko iti 5 nagaplayak. Sapay la kumaa, tamaala kan tumitlaang. Sapay la ko ma. Ay. Amin na pag-aplayak, awan ti bakante. Angem, nagisubmitarak latta. At dalata ka asi ti apo. Anya ti amom, maawat kan tumitlaang. Sapay la ko mga rod. Ana, aday tan ti boyfriend mo. Ha? Nagsapa ita ti sundom. Un nga rod, sapi mabayag pa iti oras ti out tayo. Sapay istrikto ni boss. Saan akayat nga daagan undertime. Naong tanak to pa iti na minsan. Ay, no siyak, an-ano saklaang takayat ko ti makaurnong. Kasta ka di? Un friend, kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Wan sabalya talaga ti adda-adal na. At least, santon akas to iti klase ti trabaho. Un friend, talaga akayat ko ti makaturpos.
Tapno makatulong ak kadagiti dadakkel ko. O di agnroll kan to inton umaya semestre. Sapay la kumaa ta makaurno nga. Day tati isagsagana friend. Jordan, class day to a restaurant Awan ti pagbayad ta. Di ka madanagan, Ana. Ada kwartak dito eh. Sigurado ka? When blowout ko ken ka daytoy. Ha? Apay? Naawat ako niti trabaho. Talaga, Jordan? When mangrugi akton inton Lunes. Ay na, maragsakan nak iti dayta. Iso nga agorder ka iti kayat mo. Shakti makam mo. Nanang, mangopisina gaya mo ni Manong Jordan di Taili. Ha? Ay, kasta aya. Uwan, Nanang. Nagrana kami din na minsan. Ay, nagmayatan nga'y anak ko. Addan katulungan ni Mari Elsa kan pari Timyong. Kaya't kumatikas din, Nanang. Mangopisina kiti naka-aircon ng opisina. Nakasemi baro nga uniform. Nasila nga sapatos. Kaya ti pagmayatan na, sana marugitan ti ima. Sana kasi ti trabaho iti talon. Akanayon ka mapitakan. Iso nga rod anak ko, akanayon ko nga ibaga nga ipasnat mo ti agadal. Ikam ti prioridad ti panagiskwela. Kat sapay la kuma, tamatong palmet ni Ana, ti ar-arapaapan na, makaturpos met iti panagadal na. Manang, anta surat para kan ka. Naggapan ngay day ta surat. Kita ma. Amang ano day tantur oray ma good news, Manang. Ni, iti may isang opisina ang nagaplayak. Mabitla ang talukatakman. Oh, anyang iti ko na Manang. Ading, pag-reportan dak inton Lunes. Ah? Agpaiso, Manang? Juan, Nan, kita man. oh, Manang, naawat kamot gaya man. Isa pag-reporten dakan. ay na, excited ako na yun ading ko. Sigurado ang maragsakan mo't ni Nanang iti daytoy anapintas adamag, Manang. Sigurado masorpresa lakit di inton agawid. Itatad ang trabaho. Mabalinta mat siguro ang tiyagkalaysa. Ha? When Ana, nabayagan na kahit kung nagden nata. Inuray ko lang nga makagraduate ka. Tapno awan makunamit dagiti dadakil mo. Kuha Jordan, amo mat apagad-adalag pa'y ti kapsat ko. Anya nga tanumalpas pa'y ni Anthony. Sakbay nga agkalay sata. Sana parikot dayta. Ure agasawa tanton. Ituloy mo lat tatimang pa-eskwela kini Anthony. Ala, bayam ta panunutak ana imbag dayta. Di mo ka di kaya tatulungan ka. Dakal ti masusweldo. Kan may isa. Nalpas kon ti obligasyon ko kadagiti kakapsat ko. Ngamin, nakagraduar dan iti koleyo. Sakbay nga desisyon na. Kayat ko pa'y akasarita dagiti dadakkel ko. May papan iti dayta abanag. Congratulations, Ana. Agyaman na, friend. Talaga ada kayo adwa ka ni Jordan, ti agkagasan. Un nga ron. Kat, kaano ngay mat ngagkalay sa kayo kinisa nun? Nagplano kami. Inton umay atawan. Kasta ka di? Saan ka amadanagan? Sa anak nga agbakat abalasang. Kan, imbitaran kayong tong agasawa. Ana! Lumay ka man dito! Ana! Ay unay kan Jordan. Masansan matan ti panagbartak mo.
Itapay nga addan anak ta, ti panagbalbaliw mo. Oy, nagadukid din may bagbagamon. Asikasuan na kitin! Mabait lang ta mga laak itinapudot adanom tabanyusan ka. Karatingam! Lakay, umadanin ti exam dagiti upin. Sa anak pa'y anak kabayad iti tuition fee da. Awan kwartak, naibusan. Anya, katno kasusweldom laang idi kalman. Naibus nga rodan. Apay aya nagdagulit ka. Kasano naibos kat awan pa'y ti inyawat mo kanyak. Nabakak iti sugal iti rabi. Iso adi mon biro kan ti sweldok. Anya, insugal mo amin ti sweldom? Pangalaak nga iti pagbayad ko iti matrikula dagiti ubeng. Makamu ka namang iremedyo iti pagbayad mo. Ala, tarumara kita. Urayan nak ni Pari Clarence. Nanang, diyan kang munti aramidat. Nagbalbaliwan namin pinsan ni Jordan. Anak ko, nasaysaya at no agsarita kayo nga agasawa. Iti kasta, aglinawag kayo adwa. Adon tinasursuro na abisyo. Agsugal, agbulang. Awan pa yun ti mayawat na sweldo na kanyak. Gapo kadagita abisyo na. Una yun na ita asawam. Nakasingsingpot, idi agar-aram pa'y laang kan ka. Diyak la ekspektaran nga agbaliw ti ugali na. Uray siyak nanang. Pulos ajak namnamaan nga agbalbaliw ni Jordan. Pinanawak ni Jordan. Intugot ko dagiti tallo nga anak mi. Ket nagnaad kami iti balay datatang ken nanang ko. Namin adumat adaras ang nagpakpakaasin ni Jordan nga agsubli kamin iti danana. Ngamjak kayat, tadyak kayaten ti agkonsumisyon. Alakastan, Mr. Lonely, katagyaman nakiting kay panangidrama, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Ana. Agyaman kami mat pagayam nga Ana, iti da ito'y pakasaritaam. Maawatan mi tiriknam. Taure asino siguro ti agsadi ti biyang mo, ket kastamat lang ti mariknana. Ngam, nulakit dita si pupuso ti panagbabawi ti asawam, ken talaga nga ipakita na ang nagbalbaliwan, apay kit di mo ikan iti may sapay agundaway na. Ken ipagpagapumeten kadagiti anak yo. Iso ano, lakit di ta talaga ang nagbalbaliw, awan dakes na no agsinubyang kayo. Tapno agsublimet ti sigod aragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam kay nanghigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Ana, adi na kayat apaibasa ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Maya Santos. Kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.